इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की थमनापोक्पीदा निमित खरनी की ममांगदगी कुकी मिलिटेंट्सिंगना लेप्तना नोंमै काप्सिलक्पगी पाउ लौबा चंगलुबा इम्पैक्ट न्यूज़ की कैमरा पर्सन लैमापोक्पम कबीचंद्र मखोंगदा नोंमै मरुना पानबदगी सोक्लै हौजिक राज मेडिसिटीदा ऑपरेशन चथरी ngarang ayuk pung 10 makhairom taba aduaidagi ngasi ayuk pung 8 hela fawbada kuki militantsing na akan mamongda bom yauna nongmai kapsilaktuna leptana attack chatharakhi attack aduna maram oiraga santi khongbal amadi thamnapokpidagi kakngawnaraba khunja sing ahing nongyai pobopta manipur police personnel sing na safagadaba mafam sing da hondokhi ngarang dagi leptana chatharakhiba attack asigi matangda miyam da marik chumba pawdam pinanaba thamnapokpi maikaida impact news ki team na pawlokhi Pau Loba aduki saruka mo oina ngasi ayuk thamnapokpi lampak da leiba Manipur Rifles ki morcha manak nakna pawmi sing na pau loringai ayuk pung 8 makhai taramdaida thamnapokpi uyok chingdagi kuki militant sing na kaplakpa nongmei maruna camera person Kabichandra gi oi thangba faiganda panduna sokhi mafam aduda mathau tawduna leiba Imphal West Commando ki Inspector Anil gi khongbu na Kabichandra bu khudakta Raj Medicity da pukhatki Kabichandra gi khongi saruda sokpana maram oiraga khudakta operation chathaba hokhi saruda sokpana maram oiraga ana langbada matam changkhigadauri nakalamaromda ngarang ayuk pung 10 makhai duaidagi nongthil pung 3 makhai rom taba duai fawbada kuki khulai paiba singna yaingang pokpi uyokching thamna pokpi uyokching natumching urangpat maningching na chingba mafam singda bom yauna akan mamongda attack chatharakpada commando ma yauna khunjani asopa nangkhibani Pung ama khara hena kuki militant sing attack chatharak palep droba matung numidang pung 6 aduaidagi amuk hanna kuki militant sing na ahing nongyai pung 12 makhai rom taba duaida bom amandi nongmai kaptharakhi kuki militant sing aduna chingdagi kumtharaktuna yamna akan bamongda atat akham leitana khunja sing tamna nongmai kapsilakhi Police amadi kuki militant singi marakta ngasi ayuk pung 8 fawba akan mamongda khuthokna khibaduda kuki militant singi maikai digi su chawna asopan nanglamba yai hairi